Ơ kon pơlei păng đe bôl, kiơ̆ kơ 'nao tŏk jung thu iŏk ăn kon pơlei. Pơdăn tơ̆ đơ̆ng dah gơlar apung Đăk Đoa, char Gia Lai hlôi jô̆ iŏk rim tơdrong pơm jang, pran kơtang đơ̆ng tơring, wă tơrô̆ kon pơlei tơlei jên pơm jang, tơplih 'long pơtăm têm tơrong, păng atŏk tơguăt rim kơjă, wă droi tŏk jung đei jơnei, jơnă arih ăn kon pơlei 'bơ̆t tơring. Wă pơ'nhŏ ăn bơngai choh jang adrin atŏk kinh tế, sah gơlar hlôi tơrô̆ khul wang tơgŭm ăn kon pơlei lơ̆m atŏk pơm jang rong sem tơrong. Thoi kơ wang tơgŭm adrĕch 'long pơtăm, phŏng prôi pơ'nhŏ sơđơ̆ng ăn kon pơlei toh iŏk jên pơ'nhŏ đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội apung, wă đei jên tơlĕch pơm jang. Sah kông adrin tơguăt păng rim cơ quan pơm jang lơ apung, rim trưng bơtho tơdrong jang, păng rim kŏng ti phŏng prôi pơgang wei lăng 'long pơtăm, pơgơ̆r lơ lơp pơhrăm tơplih khoa học kỹ thuật, ga gram wei, tăng găn sơdrông kơnar ăn rim anăn 'long pơtăm, sem tơrong, rim lơp bơtho tơdrong jang ăn bơngai jang tơ̆ pơlei, đơ̆ng noh hlôi pơ'nhŏ ăn kon pơlei băt jô̆ iŏk khoa học kỹ thuật lơ̆m pơm jang, rong sem tơrong wă tŏk đei jơnei kinh tế lơ̆m minh mir pơtăm. Hơdai noh sah oei tơrô̆ rim khul wă tơlĕch pơm trong nơnăm tơ̆ chŭn, rim tơnŏ anih klung hơbong thong đah, tơrô̆ kon pơlei tơgŏp jên wă tui tơlei ŭn sơdrĭk, lĕch tơ̆ anih pơm jang, pơ'nhŏ sơđơ̆ng lơ̆m nơnăm wih wơ̆t, jơ chŭn tơmam trăm păng yua iŏk rim tơnŏ anih pruih đak 'măng kơtĕng, ăn rim anăn 'long pơtăm. Dang ei chĕp lơ̆m sah gơlar đei loi 2600 hecta 'long pơtăm rim anăn, sah kông đei tơpôl sem tơrong, iĕr pip đei loi 6400 tŏ kon. Yua adrin tơlĕch jên pơm jang păng yua iŏk khoa học kỹ thuật lơ̆m gram wei, kơnar rim sem tơrong đơ̆ng bơngai choh jang lơ̆m sah, lêng tih wơ̆ 'lơ̆ng, păng 'long pơtăm pruih jing 'lơ̆ng, ăn thu iŏk tơmam trăm kơjung. Mă kloi tôm sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu, 'bô pơbe 'noh anăn sem tơrong wei lăng 'bônh, kơjă tĕch mơdro pơbe 'nhĕm păng pơbe yŏng kơjung. Kơnar minh sô̆ ŭnh hnam lơ̆m sah gơlar hlôi pơ̆n tơlĕch jên pơm adron wă rong sem pơbe. Dang ei chĕp lơ̆m sah hlôi đei loi 15 ŭnh hnam rong pơbe păng tơnŏ anih đei đơ̆ng 15 truh 30 tŏ kon lơ̆m minh ŭnh hnam. Dang ei kơjă pơbe tĕch mơdro 'bơ̆t thị trường đei 120.000 hlak jên lơ̆m 1 ký. Pơbe yŏng đei kơjă 160.000 hlak jên lơ̆m 1 ký. Kơnar bơngai rong pơbe đei jên thu iŏk sơđơ̆ng. 'Nhŏng A Lâm 'bơ̆t thôn Dôr 2, minh lơ̆m rim ŭnh hnam yak hơlâu lơ̆m iŏk mơ̆t pơbe rong. 'Nhŏng hlôi iŏk mơ̆t rong pơbe đơ̆ng sơnăm 2016, pơdơ̆ng blŭng 'nhŏng răt đăm tŏ kon wih rong, đĕt đĕt tơpôl pơbe ŭnh hnam 'nhŏng tih wơ̆ 'bơ̆t lăp tŏk truh 40 tŏ kon. Minh sơnăm jên thu đơ̆ng rong pơbe đei tang 50 triệu hlak jên. Hơdai păng rong pơbe, ŭnh hnam 'nhŏng oei pơtăm să 1,5 hecta kơphê, 300 tơnơm tiu, pơh sào 'bă đak păng rong nhŭng. Minh sơnăm thu iŏk đơ̆ng pơtăm 'long păng rong sem tơrong đơ̆ng ŭnh hnam 'nhŏng đei tang 250 triệu hlak jên. Pơma kơ hơdrong jang, hơdrong rong sem tơrong lơ̆m ŭnh hnam, hơdrong rong pơbe lei ưh tơnap tap yua pơbe sa tôm rim anăn, 'bônh rong 'biơ̆ jĭ. Pơtăm tiu kơphê, pơtăm 'ba ŭnh hnam inh kŭm đei, 'mơ̆i wă teh đak wang tơgŭm jên wă ŭnh hnam lăng să rong sem tơrong, păng pơtăm 'long dơ̆ng wă đei thu iŏk kơjung hloh. Wă pơ'nhŏ sơđơ̆ng ăn rim ŭnh hnam rong pơbe lơ̆m sah gơh đei tơgŏp nơ̆r pơma dih băl, đei tơklah đon băt hlôh lơ̆m rong pơbe păng chă anih răt iŏk tơmam trăm. Sah gơlar hlôi pơjing khul hơdai rong pơbe yŏng păng pơbe 'nhĕm. Hơdai 'noh tơguăt păng anih pơm jang lơ apung, pơgơ̆r pơhrăm kỹ thuật rong pơbe ăn bơngai choh jang păng bơtho tơ'bôh bơngai rong pơbe kiơ̆ hữu cơ wă 'nhĕm 'bâu phu 'lơ̆ng sơđơ̆ng 'mơ̆i wă lơ̆m thị trường păng chĕp ba lơ yua lơ̆m kinh tế kơjung ăn rim ŭnh hnam rong sem tơrong. 'Bơ̆t kinh tế lơ̆m sah lei atŏk tơiung, lơ̆m rim sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu kơphê păng tiu 'noh khul pơm jang tơm 'bơ̆t tơring. Dang ei kơphê lơ̆m sah thoi kơ rim ŭnh hnam nai kŭm đei mir pơtăm kơphê, pơgar kơphê păng tiu pơyan jê̆ 'bơ̆t âu, bơngai choh jang pơtăm plah lam thim chrâu. 'Nâu minh lơ̆m rim khul pơm jang tơm pơlŭ pơhlôm rim ŭnh hnam pơm jang kinh tế. Gah rong sem tơrong lơ̆m sah rong akŏm pêng anăn sem tơrong thoi kơ rơmo, nhŭng, pơbe. Lơ̆m rong sem tơrong lơ kon pơlei lơ̆m sah 'noh tơm lơ̆m noh mă kơ loi thôn Kroi 2. Păng rim trong glong atŏk kinh tế trŏ 'blep truh dang ei jơnă arih kon pơlei lơ̆m sah Klar, apŭng Đăk Đoa roi tŏk kơjung. Dang ei thu iŏk minh kơ̆l bơngai lơ̆m sah đei 41 triệu hlak jên lơ̆m minh bơngai minh sơnăm. Sô̆ ŭnh hnam dơnuh tơjur oei pă 382 kơlah rĕng, sah wei wir akơchăt, sah pơlei pla 'nao.